Asegeka kimyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemye bwo gutumika kibesam na diaspora savings ase bari kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe kiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibaliye nsemo ya pension boygo abonchereria ibotani na Kenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase kinse mubuna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon buna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygo nkorantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kelie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarire chiabo chire asungu chubusungu kahawa house daraja moja asipara ya kisi sotik sibakire simyasi namba 0746-668-190 kuse ototarire website yetu www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya wa Kenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isongo chora wa Kenya Pamoja Sako kune financial institution yao tubwate branch chito ikome na inya chire within gusi ona into tora no konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na bosebwa ase sake ese wali batala join please njubwango mo join tukini esako yito bagusi yito esa magendo wa Kenya Pamoja you our concern. Alright, mwanchumulilo gatembe TV andonsia sole kegima chireki nemerongo ibiri nenye lituko nilia ajuma atano karibu wa sumuro blu sindigisa yebyombe unabutambeke tuko na sindigisa yebyombe igane nsemeli yebyombe tuko manyanga inki kiriki ya soko kora sindigisa andake ayenuma yetubu yebwa sindigisa muruliga ndigolingete gokoletera ubwansu komanya na gwetera soko beka ebyombe byito nigo bigotwali bagali ukwegenderera na gukina kemagenderero na gunchiri likuru nsema yago chiende karibu kwaligania asumuro buli nchinkuru kwa Geoffrey Onsarigo karibu sana umonchimulili na yakuru Solgire tikurwa ya masemo tindije bweka si studio lero ni okoletera omumanyi bwa mangana yebyombe namuno asiri bagali nene liye esako ya wa Kenya Pamoja yugo chikutumanya mange kigima igoro yumurubuli tusindigiza na tubata mange turasange kokwanira omuske Amos Ogamba yule omo akonyi bu manager sebyombe mangana ya microfinance yuko karibu sana mwanchumulili kana kumaleta yumito Amos karibu sana good evening. Karibu sana se studio. Asante. Na gokiro wakorera. Biamono murali. Karibu ase sindigisa yebyombe unabotambe na atebirenga sindigisa nigo ego konya abantu ku cyamo totebya ni mwasembeo. Biamono abaligereria na abakwandi buya bwairire buya. Oyo gokwana na inu ase kebindi gya sindigisa namusi ogamba busire. Omokonyi wechi loans cha microfinance chebyombe wa Kenya Pamoja. Karibu sana. Oyo bintu Amos katuko kwanira igoro ya sindigisa. Omanyete omugusi yako yunga sindigisa wechanda sana nga ibyombe sindigisa nkeke lirikale mbaga tabirenga nyamanke yakora bukimake ibyombe ngeto keke sindigisa niki Biamono umuralia ekepindi gya sindigisa buna gwake bekire ebi ekeombe ali ase binyoro byito nekeombe keli bago chaka abake buna gwake bekanga nyamanke yakora kibukimake bachaka bakabake baswa gucangirana nabo baracangirane bagache nyumba bacangirane bagore umugondo bacangirane bakonya nalinka unangora banya gukina baba abange kera babeira abange bono wa Kenya no egosoeraga
yacha yapatina na barabu yabareta ang'e kere yabaretira ang'e yabareta twabaorokia obosemia naki bagutumia chibesa chibesa eji basangire iri sindikisa buna bona asobonchereri bwo mugwekano bwe chinyanya ali echiro efaida eri akorosi ya 200 tatakiria yetumie yonse arete wa Kenya agache esinginjo ya mambi achibekeraniamo naende togotebekera ogochibekeraniamo togoteba kubekeraniamo naende ocho chitumie echigo kina chiko koroserie sko eri yawe kerota gitegocha kobogori none loan ono okobogori marakane yechibesi chirichia okwagacha kogochibogori korwa ugochira bono naende ugochi-invest ugochibeka ase ebiasara ase obonchoreri bwa ebiasara ebituma chinyanya oboremi bwechiombe oboremi bwa ekawa oboremi bwa echae kwanyora ng'a bono kwarosiri chibese chinyinge buna gutarengereti gocha gokorosa igo andake ekero omonto agoteba ng'a ekiombe nigo giokonya koreta amo ebirengereri byogusanga ase okobwaterana andake ng'a mambi omonto onyora ng'a kerige kabwate kiamentire okinire buno obwamate bwa Kenya ga Kenya eguchaime kurubo kore bugwa kwanire andake katugukwane wa Kenya pamoja bono aya buno mobisa omonere utinta mangana igaye byombe ine wa Kenya igatugukwanira litangaringa yigotoka mbuya mono muralia wa Kenya pamoja ya abeire yachagete miaka eri emerongo 1973 omwaka 1973 ono paka bono iga emiaka yonse wa Kenya egotokaga osomuchi obosongo no tobwate obisi ya itenene ere gaigenjire yekoenda gochikeroka iga daraja moja ase kawa house iga ase gudika igali noere igali ensemo korigereti overlooking korigereti gusi institute ya ito gali no tubwate omucho ito monene obisi ya itenene no rosagirwe ito orotangani no rorega burwa gusi kisi branch osongo korwa una ende tubwate chinsagi chinde gusi yonsi engima iga chinsagi nchiroro tubwate ogembo tubwate nyamache tubwate nyamarambe tubwate kebirigo tubwate magwagwa tubwate marani tubwate kwerende nyamaiya chionsi chibranchi chionsi bone kerota getobo koleri bwao bwahikira ang'asore no kogenda asoro sagioru egere kwigore account ya oraso mungino litwatebo gonjoreri chinyanya aigore account karosirie faida ya eri tuko yesiringi 200 tago chitumia chionsi ugache chinde egere nakonye kogachagekeke nkwegendereri yali bono nainde samangana yebyombe twateba ekiombe kere giakinire kiabire kenene igogeko babune nyumba ekobugoria abanyakiombe bari bonsi babororo buna bachagete batano bakinire baikire 10 baikire 20 50 100 yaba bugori yamanya kubalinki na Kenya pamoja bono kubagocha gari kubagachire chibese chiabo ekera konyora buno omukopo oseri kabesa iga konyorere buno ere oyomo gwetera asegekundi omanya gochaka kwegendereri korwa buchosi oso gwonchoriria se biasara byae asoboremi bwae oso kwegendereri etogoteba ng'obotene ngwebo korosi bugwetera asoko gacha chibese nugo kabesa kekogera chibese chiaye chioka nchigo isanura anyare kurambari okore gento goiko kabese osangane chiri chiago kogacha egero okore gento kegocha kogokonya gochibusio buna bono for example ochake gokora ebiasara ochake gokora oboremi otumie chibese ondete yogenderera ase ense atari kogenda ase obukabesa kero omonto chitachiri chionsi oroche igo bago kabesa bamanya kwegendereri egere ebiasara byabo byakina chibese chiabo chiamenteka obotene nkubwacha bono
Alright, umwanchubulire no mutegerere inyuranga ayo muligiri etogere usangaga igaso murubuli obwebyombe usisindisa yibyombe ekire omobisuiga amosugamba agutumanya nkiringa ebyombe biga nigo bire byengenchende nga yo monyene nabugu chaka ngora ankyo onyolege ntekiya wetaso usangiriri kwago keleke buno andake katukonera igoro ya Wakenya pamoja buna esako inubono nkieke mogokora ucha sebyombe eligere ebyombe andake mwarule gaiga obisi ino mwikira sekyombe nkieke mogokora ucha sebyombe buya mono muralia intu na Wakenya pamoja yes na mangana yebyombe ebyombe twa balete tange elinde toba oroki obosemia naki bagokora ebyasara byabo na indekere baachire Wakenya ali pamoja ntobwate amafundisho obosemi buli tokora buli chinjira wao bosemi obotangani no kumanya kugacha chibese twabasomi buno chibese chikogacho na kibagutumia chibese nikyo gutumia chibese buya na ene nikyo guchigacha buya chikoe faida yes elia kabere ekere kwa iru eloni ki eloni yego gokonya asomo gwekano ogenda ochake gokora ebyasara kwarorira asinari kwarigereri kwarorire nga etokoroka nge opportunity kwarorire nga ribagandire urachake go ebyasara fulani urachaka asigete lakini kobwatekana ne chinguru chia utokonyara goikeri igogo chagari tokobo semi bwo bogori eloni umanye nki eloni ogenda oye bogori oye bekase byasara ebyo tokoroka ngo university ase byasara kere kwabekira ase byasara ebi bono bigokonye korosi obutene nkorwo na inde eloni eye likabese eliokoira igokoira chibeze chinyinga aseri mararimo echo cha kunya kuira ni ngora tali okoira ni rimo okoira ni ngora kogenda tagokore byasara byabo erinde orosie efaida korwo orosi chibese chinde korwo chirosi chibese chinyinga erindo obutene ngubo cha korwo koetera gabo na inde nko basomi torenga koetera budgeting okoe budget ase byasara byabo erinde otware health engia ekereze byasara byabo bigenderete budgeting nero ne mbuende engia ase nsemeyo erinde konya abanyakiumbaba kumanya amona aba member aba baito kumanya na kibakora budgeting ekere barase byasara byabo ewo. Right, umunjubuliri na bira nyarekerenga aye ansi ogutoka bono obutuko aliye sike jiro kiago ikyombe kiroro lakini amwa bero mo gukora ubusangiriri kwaino andake aso ubusangiriri kyogo kogoke kuri mo gukora mwachande kirenga ine na yandake muri harusi umusani uraba elon usiri kobesa lire mugendere mushike muchya sechi project umobisa wa Kenya pamoja buna wa Kenya pamoja keramo kwenda na likobesa litangani ucha sekyombe process ne liga ngakimogokora iligere kyombe Kenya ole likobesa buya mono sana umuralia litangani kabisa kwa watu amanyirege kyombe nkerese Kenya rokeino kwetera buna bono tugukwana iga na bokonyora ngaye nora butuma itinga wa Kenya nero watevire buna twateba chinsaki cheito twateba abo bisaba itombale chichiro chiagusi chionsi na ende twasokire isiko yagusi onye bontegererete ekere kwa nabo gwaka chinamba ngo batoli chinamba gwaka otebe ne kyombe kirabuni ketaraikero na wa Kenya pamoja litangani etogocha toichororo tobasomi chinchere chiri twateba toko basomi chimbwa chugo save tubasomi oigore account ochake go save kera tu abasomiri tu akorera masoma yako ira matuko 5 moigore account bune keombe ekigego chikoba bogori bude nyomba ego chikobogori aba member abo baino bonse kera baigore account tu abasomiri tu akorera bono korwabo twamanya kwa access needs chiabo magania yabo ekera tuaya manyironsi bunege kundi na indege kundi na kibono geka buna ntenenere ntangani kera kiabeire buna ntenenera kero mo member bwege kundi ekyo kero munya kiombe bwege kundi ekyo
ago chikonyole loan yaye binafsi yago chikokolera obonchoreri bwaye gosago chikokolera oboremi bwaye elindairani ne faida pole pole kagenderete komento obugima bwaye gochibosi. Oh yes. So ekero gocha bono gwachire litang'ani egekundi keno nkerere chestad iyo no korosi chimine ticheino moiche toigore kera toigoire account kurwa bono tobaye loan kulingana nechi need chiri kero mu member abwate biasara biri atagite gukora uburimi buri atagite gukora ubutugi buri atagite gukora aegwe loan kulingana neke wango kiri akunyara kubuguri na gwakana igo muri kwa muntu korengana na kiri atanyare gwakana ya ako egukiri aranyare gwakana na inde unakonya komenta chibese chiaji konya komenta kana ne loan yaye egendete komenta kana score yaye limit yaye egendete komenta kana ririga umuntu nari gari ya sekinyo go cyane kibirengereri sana anake ukwiburinga into a sekinyo geito ngakitwa katu cha kekombe abantu bari bagane irigo cha kekombe nande ketuwa cyakire kibese ringa tugu cyakira ekeombe nabukego cyakanjire nde yonse kera mu bwato kokania mboma ete mu gutwara kokanigete mwacha abantamo bali mu bwato kokania okom yes na ende bali mu manyaine mwachaka nabo mu guchakira kuru kibese chinke trintu atena bukimo boke bwakora manke yakora bukima ke igo guchaka no guchaka ake kera tu achakira ake tu me osogo kin so igo nabo mu guchaka no empatano kera mwachakire batano na ende mu abande barorenga mwachakire buya baba join baiche mukine kiombe kiro mo babange arafu kurwa bono mwachakire ku mulinki na Wakenya pamoja eiche bakonye ase obosemia wobokoreri obutua kwandire mbali ebona Mwanchumuli ligenda kutubuatia so mutandao Gatembe TV ase somuli ya Facebook na Gatembe TV ase somuli ya YouTube kina nkuligi bulimu ali kira mwana intu wono murawa motabanga ebyombe sindigisa murubuli agendera kigima kirabu igongo kubulinga yo mwanyana uchuru sangana intu sena bayisi migotwakira na utebinga ine nugandi tigu ya sonda wa Kenya pamoja nkigirwa nikubuli bosemia ase amangana yo bosebi chibesa andaki kiombonya kirisino ngakimura akore mosoye ayunsi na mangana ugotobuli gaigema semo lakini chigega so mutandao baso ile mabange kigima uyamutenga eno kumochere wachinkura isabania boda ndime yomurobali abatabanga komenta mono umuntu bene nanyare konyora eloni guse wika abe asekombe nilibuli kwa buligwe ngwire ndiole is it possible na moment individual erabweka isabera kirgo umwana Setrite ay baba mbye mono sana karibu niko ndani asante sana mwana Setrite eno kumochere mbye mono sana role gali ekiombe kerokende ekerom mokwa ekiombe loni ninki anene mokuligere kwa na requirements choko bwato kaliko besa ntiri chichiga nkolinga nabukolika ngane yo winera kutabanga eno agobo asesemo ya Facebook Gatembe TV asesemo ya YouTube na wekere usangamo muroli sidigisa yiyombe igaiga ase studio chino machitu je studio badai ko bolinde gamu bule maswali ya masebo kero kurana somo bisabono katura ile maswali yayu alafu baadaye tuende usangamo vya mono muralia ndembe ya mono bali mutoligeretia asa maswali ya yemu abolire iboli aliri tangani Wakenya pamoja bune sako etobwate chi product chirege kabo yes hende chiko ligereri keroyo munabwate product ya oh yes una limwaro tokobeka alichi advert chiri gali umulikwa nabwate product yae umulikwa maeto ino omuntu le erabweka bwiligete bweka eloni yane koroteki nereo ebi kundi una twate bire byombe bya sindikisa na biro bimbi bwate product yabo asitoko bakorero bokoreri bwabo una neresire gocha na barabumba bwate igo bona ebuna kwabo oli bene naye ekero gwachire wa Kenya no bwate obokoreri bwabo okorera bunaye individual igo likabesa nkwa egore buna aye binafsi nabulinga libulinde gagu
nkurengera bukulire lya bolinga ine iranyerekana nga andake umuntu na hali gusike mbikiri gitarairani bwango ngimugokora ekigya kabere mono murigereria ntwateba nkoena na torogosemia etogosomia ebyombe nga ekero kobogori eloni ntobwate eloni engiya nembe eloni engiya nelio kobogori ogende oyebekase chibese okoro uranyare cross chibese igoli tsana rotebe nga eloni engiya nembe aguna ingana yumu ichana sana eloni engiya na nerembe ebon ono gosemi boli tokoba wa totige koire eloni embe toire eloni engiya eroni engiya nelio koira oyebeka so cross chibese ese kenyamurire tokoteba nga income generating activities asora anyare cross chibese ase chibese chitwa kwa chira anyare kubyare chinde chirosie faida elindo nyare gwakana buya tali elio koira chichikubuta busa osoire ochikokoki umusanio usogoki ekoligi yao ngankoire eroni lakini etaiko generate etari korosi besinde eyibake ekobere nerobone guchiyare tugosinyugwaka na kigekora tutanganetie ogosemia litangani umuntu aramanya ng'eroni ninki eloni tari kogenda kugura amandasi chianga jingia obwene tugutumia eloni eyo erosi chibese ekera ya rosi chibese umanye kugura ebintu bibona kwarori yes egere obe customer ngia uri ugukina na into because ekera twakoire eloni ene ndengoja turari twagotarira twaroranga eloni eri kwayebegete twatara naye twakobo semi iga nkyo takorera iga ese biasara ebi byao kwari kubeka iga nkware koreta chi customer chi nyinge so tunatembea nawe twatara naye igobone kero toise egrupu ise konyo chi step togoteki ekere ise konyarikana nga banyuru etokurangirani toikaranza tomanyenga inki kiagera so that inainde mambinge chaka koreki ke korekane na inde so that toke tange bwangu ketarachi kobekene kenene omanyenga morigereria amagani yoko bwati eloni ekere ya nyoriru igare igoro mono na kigekora togotakanga kurwe buna egweroni kururitu kuritangani amanyeroni ninki so that twafoidi totiga mangana yokunyoro yes egere nere na riera mokonye akana kore na inda agende eroni enene na inda akane na inda agende enene akane ache konyora ngoro sirio botenengu gwetera se likabesa eyo nkeke mukurigeria there comments mukurigeria somo nteriere moena nego switch sekiombe ekiombe ritangani ekiombe kiabeiro buna ritwa tebe bago chaka ngora na ora chake batano na ende mbabwate common goal gose ukugania amaroro patagite goikirani na enda abana abantu bamanyaine bakurukuru bakore biasara idabirwekaine babwate pare kirasi ekemo once babeire igo na ende kubwa monomba bwate certificate ba register ne serikali yaito ikinekemo kiabo na ende bamanyanire bariamu ba creatiri obomo buri bwabo bege naine so once ikikiabeire igo barese gekundi bune nyomba yabo ekina kigeko bareta geche kibatenenere bune security enene entenenera baiche bono ekera bachire twabasomiri kero yomo nabwa tokogani kwaye nokogani okokwaye twamanya kurwa twarigereria mbiasara kiabwate buri mikiabwate na endinki atagete guchigokorere rikabesa yes kurwa bono twamanya kumanya kero yomo chibesa ire ngakorete ki abwenete konyora kere twasesiri go twamanyire twa kero monto chibesa chiaye twamanya kuba bune guru bune kiombe
Motelienda kulika ujumbe chiago ase enambeli inkujigurande gatu sangamo 0726 44 7367 0726 44 7367 ini namba ogutulikira ujumbe genda kujirika sobo imekegema alafu baadaye ni some ujumbe chiro na ndingi goresime tusangame birengeri byago onye kyube kire galika mubwate kyumba senseme yikijuru ino lakini moraga ninga kangi kyube giteke kyanyora na kero kiri kobesa guse loan kuruwa Kenya pamoja umobisano wale gaiga witina kwera bubwenso banenenga ki ibono mubise kuligelinga ngayimure lakini ine mubwate kyumbe mbalinga muri batano guchigoro namokonyera kibe sichiga ayosi genda gutulikira lakini bona ngure na soro umobisa ngokodera mangana a financial training obosemi bwikibesa mokoira sabantu boni gumugina nale gali uso mugaka uliretike omorobuliga lakini ayigutenga sindigisa mbiya sana ikyo mengo chakatana niko yorandi chibesa cyane lakini nkike mugo cyosoma nkike kamo ikira sebi nyoro mugo somya abantu anamono iguro obotumeki bwikibesa no kulinda kibesa uya mono muralia financial literacy una twaeroka kusama somo kuso bosemi evole ina mingi litanga ni kabisa etoko musomi kia uko gacha kibesa iki uko gacha kibesa uko gacha no gutumia kibesa biko gendamo eko roko gachoko no gutumia na kugugocha kogera umuntu ya generate kibesa kinyinga arosie faida arosie kibesa kinde kibe kinyinge abeta chiri bono uko gacha nkige kogera ochore wa Kenya pamoja soko gacha kibesa chiao wa Kenya pamoja gente gitangania gokwanga no burendi obuya bwekibesa ekyo ege kogere gente gitangani esake yere ekurigera libune serikali kwetera se sakore girutori authority ngai kibesa kya once gwakibekira se sake ya wa Kenya igo kire safe ekira samagoko amarungi eri ya kabere ukugachoko gwekibesa kyao na bura ukugacha kirosie faida kuchigachete gari ase wa Kenya pamoja na indi gochigache tororo ndiyo gocha kutaka kubugoria loan chiri na chichigo koe limit eri yao kwa bugoria loan aso bonge gwasangani ni echi kyao wakorere biasa wakorere biasara igobono ngo basomi tole mono ngakyo gutumia kibese ndiri na ateba utatumia kibese buyewe eroni na begonjo kebembe so intwe muyaite tutagete loan yebengiya egere konye ekonya aba member aba bonsi basuke kurwali asebale bakine bache ko toborori nga naki kibese kiri cyabakonyete obosemi bonde bwa kabere mboli na tebe ngekerando siasore budget tukuruke budget yani okorosi na kyutagete kibese cyao kitumeke ekere kwa rosiri eye tokoyerukase omuntu olio Kenya moleronga ego komeke of health financially that no what a discipline na kyo gutumia kibese buja egere to tumia igo bosaigo utabwati omwerekeo ngango chia ubwato so gutumia kibese chia uboronge onye na save asara na kyo comment stock onye no bonjoreri bwe bituma na kyo konjoreri egere bolete faida onye no bonjoreri bwa bwe kinyanya na kyo kobeka kibese cyororo egere kigokonye onye ole faida osuke bosi kwarariro omurari igobono kera tu abasomiri gabu tu akori na ndinko basomi tori no kurike bitabo amaliko recording asebi asara byao sales irengana akora aserituko so that die chiko kome kyo manye faida yao nirenga kwarori asota agenda buya orosi mambi nende tojo irorere ororo so that inaliora asuke go chibosio orosi chibese chinde tomanya kurona nende tu abatebinga ase wa Kenya pamoja keroko ya chora there is convenience
obwororo mboro oboraisi Bukwikera. na inde bukugacha ebese yao Oh yes. na bukugacha ebese yao kore nyomba mwao ese ng'encho ntobwate esimi ntobwate baybill ntobwate till ayo okobwata iga esimi iga otome chibese chiao chisoya account yao otari gotara asa atambe otari korina gari otari gotara so oboraisi bukobeka chibese chiao arari ase esako ya Kenya pamoja Yuna gukora muri amangana mobile banking. Okay. Yes. Andaka so muri yeli gari so bwa no bwansu eranga mangana mobile banking. Okay. Mobile banking Uchase biyombe. Akuchase biyombe. Ne sogo chaga wate banje bono ninta yetentumie esimi yane. Eli M-Pesa. Yes. Tuako link ase system eco banking. Once tuako link rioro ekeruga netiko gachebese yao. Tutatu kunya gotara unabona ekero kare magenje. Ochepaka busongo. Ochepa kogembo gusibosongo. Amagenje gabu ugokobeka ebese ya esimi otome goche sebengi. Asoboraisi. Echeso asebengi yao. Na inde koletere message nga ayo momemba. Chibese chia watoma chia chire chia ikire wa Kenya pamoja ya account yao na malieta yao. Igo. Wakoni family chibese chia uchakolireki. Chia ikire. Wachibulira magana maya sana yobwansu bonene. Umetenga gutia sesake ye. Nga naboko basole gali kenyoro lakini bado chibese yago ubuchitume kabuya asugu chibeka sebengi. Nga naboko nyoraka besaka kogo korubu nchiribwa gusine edukubwate yuskubwate ekyombe kino mwasangirira kigake na obonu gutuma goita samangana mobile banking. Yosi na mangana amaya asumuru bule sindikisa. Lakini katuko na sindikisa yebyende umuringa amusugamba libagali nene ndia awa Kenya pamoja mwale megega se studio kwene kinga okoro semwe boiga ine nakumuringa liboli lya itoga iga aje nubwate ekyombe asinka yago nubwate kyo basege kino mubwate kyo masoko lemeremo andaka sobo nchiriri bwawo aliyesemo kobera sige kundi muri nekyombe mugane tikibese mangana yonsi wa Kenya pamoja nero ere lichibo bono nwalika kwene kinga yonsi abiramaya ugonyo lingenda nga keruga ndikuba ikera asenseme ya bene nabuko banyora asu wakire sime ligero manya yonsi usubonyo robo tenen kubo buya na Kenya pamoja enoti isano ibere enoti ibere isano nemo kianda isano na isato inambigu waka kuikiriro mo manage obwibyombe yani 0720 250 698 namba yendero abakire ikigali esako 0720 977 326 yani enoti isano ibere enoti kianda isano nebere isato ibere isano nemo ligechina becho egora chira okonye ubwate libuli keruga ntike mbekeno kibwato kuganinga kangontu aka uchi wa Kenya tokonywe kereke customer care number 0746 6868190 kirichira mbabo igora akebuya ema seyemo ono nteire na suru modigire no motegere usanga ne tuga igasembeo eligere andake nga nkerengere kiago nkerekeke nogane tikomanya ande utamanyeti bono morogoba tiango ndara mnyoka gaiga kerendo chigali akira Geoffrey Monale Kegesa wa Green Boma Nyabisabo pamoja kote mangana ina mansu sana akiwa Kenya pamoja etokonye mbye muno yago tebenga onsarigo disako kerokende ekero ekyombe kibugoliti kibesa oyo mobwa members anyare gusiria obogima na kimogokora ina mangana agotebanga bali bakire kubugoli mbabwata signatories na nini oyo mobo sirire nkimogokora ebine mitokuiranira magana yonsi asomoro buli na ndiro nadi chukobolinga ine kermo enanire bono bolindi bwo kolenda kibese kyekyombe muchando banyolire ndiro konyora ya botukundu babire munyakyombo yo maso bali babugoleti eroni utamire usosu ubulire what do you do unekyombe gesako gokonya buya mono muligerelia amono muralia buya mono aseriswali elio ligia sana ase eibone togoero kanga risk te kubora na inde okonyoranga nto prepared yes nto fuate insurance tokona ja premiums unako bogoli loan so in case of death isego toko momembo sirre gosomunya kyombo sirre ntorigo chigo chanda familia yae gosentorigo cho chanda kyombe insurance yao correct
epima epima elia insurance ego clear loan elia so ndorigo chiko chanda familia yae ndorigo chiko chanda abanyakiombe gekogera epima ya insurance itakuwa imeclear hiyo loan yake likabesa elia eli kurwo kwarorire ekine getangani egiakabere ne kiunga ise gotoka omumemba bw'ekiombe otamire obogoire eroni wakanire metarakora sinagendete gwakana otamire na kiriri gwatwatebera ng'aga aria ase ogosemi kori gwaito etogoteba savings security okogacha kogoketa for amang'ana agochigogochari totatara chiete ng'angochari onekera atamire ochire gose ochire pi bono tarairana abanyakiombe aba boko abanyene bakwebanga bakana eroni eye yaye because mbamanyete naki omonyakiombe oyo nabegete okogacha kwaye nakorete kukaba bune security ase amang'ana ari totakagerete ng'ango chiare gokoreki gochiare gokorekana igo bono eki naki gegokonya gabu giakonya abanyakiombe mbaumisika n'omusigo oyo obaraisi na kioroche ekeunga eki kiogosave keberete gari ase financial literacy ase obosemi bori so that buno omonto akoyo rikabesa bune member yaira rikabesa na savings nero no egokoreki egosoera aya tuyulingo ng'aki omonto agosoa bono ng'aki agosoa ase esako gwetera ase ekiombe ng'aki agojoini gocha ase esako gwetera ase ekiombe mbuya mono omuraria ekiombe once kero nakio etaracha yokoreta omomemba gocha ase esako yes once yara ase ekiombe naende twakenyorire twagesomire igo bono omomemba oyi nere once ekiombe giasoa Kenya pamoja abamemba bari baye babate ticket na baro basoire ne ticket eye ekiombe. Alright. Evo. Ekero tugukwanira igoro yo bokorere bwa Kenya pamoja na monoka sebiombe na ndeka twasumura buliga busindigisa yebiombe. Nalega lyugwebolinga bono nche andake iga sindi situ. Tuli lazima ngene jikubwati ogamba ali sebiombe gusiga ali se wa Kenya pamoja. Mubwate abantu bali abatinira bikibesa chino asibinyoro au asibyombe bigotoka ekero nguchikubulisi mibiro isatu iga achoka tomanyenga naye ga gwosomole ekiombe nkiro nubwatekanga nuga ndi gukwana no mwabisoiga ine aba agent bakurukunga loans officers mbaro muliye naye ntikomanya naye mbuya mono muralia libo lirigi yake kigima bono mugoro yes wa Kenya pamoja lirie twatebanga obokorerie borange yes twateba ntubwate chinsagi naende chinsagi echikomenta ase chichiro chiaito goeta gusi na isiko ya gusi unabona alio omong'ina ore magencho ntegererete omobisa nare magencho omomemba ore Kenya nyo ntegererete oso ndigerereti ntubwate omobisa gabo Kenya oiche nyangoso ntubwate omobisa gabo oiche nyacheki ntubwate omobisa gabo nyacheki ogogoikera gabo asore toche oiche keroka kesima ntubwate omobisa gesima oiche bosongo iganyatie kogange na bosongo ga ntubwate omobisa gabo kemera gabo ntubwate omobisa magwawa nyamusi ntubwate omobisa ogende kebirigo market gabu n'obwange bwaye ntubwate omobisa ogende marani ntubwate omobisa ogende nyamarambe tiyo siri gabu nyamarambe gabu ntubwate omobisa igokera ase toro abobise barange naye gabu kora misi omobisa orosagirwe ito norore gabu nyamarambe orosagia ogembo orosagia nyamaje orosagia kenyenya orosagia marani magwagwa kebirigo abwonsi igoko banyora so bwange naende baicha ase kiombe gikeino bature ini ororo
egere kitambo taracha konkeraga waikere iro bokoreria ang'egabo asobo rahisi. Alright, asante sana. Kurunia dada Rodha Ruth pamoja ya kurua Saudi Arabia Foreign Live Video amangana ya sana na Wakenya pamoja. Asisi ni sa yebyombe monchi muligiro motete betuse kwaralire ono morogo bayigabona butukuni metabange mwaragire boni amwaso ire bo igali nyomba ahugandi chukurara kidu bateli boli gwete kusangana intubono iga usugwa kira Wakenya pamoja na masumuru bulisindi gisanga mbyemono nambe yure ga wa studio ya Masema City 0726 447 367 kurasa ngono nitubabiriga tutebinga koiguraye nubwa tubwansunga kange kyombe ngwaso anayo nyole lone nande kyombe nkirisino anye kiro tutebinga yugwa kakurwa eligero mu bisoiga amnyoke bwango achega gwachigo bakwanira kigakika kiroro nanyi munyole lone nabuto kunyora emasemo tubanyingo ayasole ebyombe biroro nande by the way ebyombe bire gusisana ntwaralira twalinge kasisturi abantabange bahagete ngwamyo gatoka eta sebyombe by the ngwa chiti byombe binge sana Kabisa. Yes. Alright, Kigima ndo chigega uyago ntebinga ndiga kurukunga aneda unchiri agotabanga inchuchi samo chia Kenya ebyombe birone binge etubulire nga itukuru Ceylon. Asante chujumbe sana ngachire buliberiga tubanye nga ibale boniga tutaende Samelian. Gatemba lo. Gatembe. Chujumbe sana ngachire buliberiga tubanye nga ibale. Alo Gatembe. Gatembe. Alo Gatembe. Right, okoranga. Gatembe TV hello. Ngakire wakire igege tambe kwana na itu. Alright, ekerugwa kirisimi na ntimanye babiri gaboka touch kwende sebeli mutumo kwa mangana bayingo chale ngajubu atakurwa na ande ngakyura kandi ukwano mu bisoiga gusaye ga usene byombe mbiro antu babiri bukana iriri baga abono murogo bayiga sensebili esimi yamase mu 0726447367 na litoko manyenga no muramo na itu. Gatembe TV hello. Hello Gatembe. Hello Gatembe. Yes. Karibu sana ngoyo. Anongana Josephat Ondieki anu mugusikwa nango na intu. Na dawana ki. Aha. Otata giti kyombe. Ekyombe. Aha. E grupo. Na churacho individual. Ayo muntu bene buye kanonyo ale kibesa nabuga ndikoboli. Individual no nyorero ni individual. Asante sana brother, thank you. Esi myomo eliyo kankoboli gaiga oyira lito kole kurugege nsembeye asinchi gwita abantu baligirete mu robulimbi yabale Kigima Molis Orechi kurwa Rurigorian gaki kyombe watabanga gaki ekyombe nekiya sana mu bisujo toiro bosemyo bonene na ande moleti linde Molis Orechi byamono sana Rurigorian gaki byamono sana kyombe nekiya byamono Antona onchiri kurwa bonchali bomolenda ebyombe bire binge bonchali ni tutangana sebyombe mu biso yache bonchali tumya ko bonchali Biamono. yes alright Kigima ekendo chigali yonda kurukunganere Emilia Asman agotabanga nago Krisana na Zakari one ekyombe ntubwate ntuje tutalire wa Kenya bono utatara wa Kenya ngantyo mu bisa abayiga bagota bataroro banyuli namba yesimi na sali semugotoka ekatugo kuru mu rulisendikisa Biamono muralia lakini kore ndio individual asobo Josephat ondie kimbe yamono no torigereretie individual na wogosoa na ende ritwatebanga wa Kenya pamoja tubwate chi product chons cha bantu bonse so individual umuntu bene na wogosoa bune member ogocha oigore account o save individually na endo onyoreri kabesa individually. Namba yesimi kera tugukura kurugeiga barabaikere namba yesimi yane esiro isano ibere esiro ibere isano enoti isanemu kianda 8 nabo konkere namba hiyo. Right, wuru mwanchibuli linga asobose byobuye bwa Kenya pamoja somo rubisindisa byombe na ndego ikirali tukolinde Jumatano ego chake tumerane gaiga sigi kalekega kibyombe sindigisa byombe nyoranga ibyombe bino ga ngo chatore na katogo chantulitingo na chibika na tramo naye
nandi kwa promise ngo tuchibe sasa byombe kabisa igoke tugucaga wenda gutulikira nambi yu atebire turangirie sibyombe tusangamo mumanya bosemyo bya Kigima asira no tukuliraga ukigurga cinsa inye no kumukate ngo cyarige de best brother samangana mayasi jorobo ikiranu aliya sekeunga kia agetemba yamaseyemo nchingurwa Geoffrey Nsarigo tuwasangi no mwabisambya mono sana su usanga naitu God bless you sana mwabisa nyasago seni gendera gusanga naitu asibyo bya mono sana asoro mwachibuli wikiraga utechokoleraga asinchira bene Kigima kwa niaba ya msitu wabatana nchingurwa Geoffrey Nsarigo bye bye nyasago lendo kutukuya asante. Asegeka k'imyaka 49 ebenke ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemye bwo gutumika kibesam na diaspora savings ase bari kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abaremi ebyumbe kiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibaliensemo ya pension boyko abonchereria ibotani na Wakenya pamoja sako yonyore obukoreri ubuya ase chinsemo buna obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa chilon buna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarire chiabo chire asungu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototarire website yetu www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa Isaac Omwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya Wakenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sako kune financial institution yao tubwate chibranchi chito ikomenanya chire within gusi wanaintu torono konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosegwa ase sake ese wali batala join please njubwango mo join tukini esako yito na gusi yito esa magendo Wakenya Pamoja you our concern. JMAP prepare